Гьаниб гьабулеб гьаб хӀалтӀиялдалъухъ балагьун, хӀукуматалъ биччараб гӀарацал тӀадеги гӀадамазулги цо садакъалъе кьураб, лъикӀаб гьариялъе кьураб жал руги? Буго, жудоца гӀарацги кьун, жудоеги босунги, гьазги гьав кумек гьабулеб буго нижее. Абураб мехалъ нижее гьазги кьолеб буго. Кумек гьабулеб буго, баркалла гьазие кӀудияб, нижее гьаб гьабиялъухъ. ЦӀакъ рахӀат буго нижер гьанже. Газги буго, лъимги буго, канализациялги рахъун, лъикӀ гьабун нижее гьаб хӀукуматалъги. Нижер гьав гьанже лъурав вас вуго Руслан абун. Гьез цӀакъ кумек гьабулеб буго нижее. Баркалла гьесие кӀудияб. Дуеги сахлъи кьеги, халатаб гӀумру кьеги, гьал гӀолохъабазда малъизе ккананиги, цингиги щиб букӀананиги, абизе ккананиги, рагӀи абизе ккананиги, гьедин чӀагого, цингиги сах-саламат мун хутӀизе, нужер росдал жамагӀаталъеги кидаго гьедин разиго хутӀаги нуж. Сахлъиялда хутӀизе. Гьанже росулъ унел ругел хӀалтӀаби, гьеб буго Кудакалда, киназегоги бихьила, киназегоги рагӀила, цинги цоги-цоги росабазулги гъира бала жидецагоги гьадин гьабизе. Росдал администрация, росдал гӀадамалги къватӀир рахъизарун, нижее цӀакъ кӀудияб кумек гьабулеб буго. Щайгурелъул росулъ техника хӀалтӀизе захӀматаб бакӀ буго. Гьазул жидерго батӀи-батӀиял ишал рукӀуларуго, лъим доба серезабизе, цогидаб бакӀалда серезабизе, гьелъул рахъалдаса гьезуеги баркалла загьир гьабула дица. Ниж гьанир уже щуабилеб къо буго, основание гьадурабуна, асфальт тӀолаг руго, гӀолохъабиги цӀакъ лъикӀаб къайдалъул махщел ругел бригада буго нижер. Жакъа Аллагьас хъван-тани ралда бахъизе пикру буго нижер. Доба мажгиталда цебе кӀудияб асфальт ва байданалда кинабго нухги тун, доб кинаб байданги гьебги асфальтировать гьабуна, киридахъ щиб нижераса жоги тӀалаб гьабичӀого жамагӀаталдаса. Гьелъухъ гьезие киназего, гьезул кӀудияв начальникасда, гьитӀинав бищун гьитӀинав слесарасда щвезегӀан кӀудияб баркалла буго. Гьеб бригада цӀа берцинго, Аллагь разилъайилан ниж цӀа рази руго. Киназего кӀудияб баркаллаги буго, цӀакъ лъикӀаб хӀалтӀиги гьабула буго. Кинабго гьаб росу жамагӀатги рази руго, Аллагь разилъаги, цӀа берцинаб хӀалтӀи гьабула. Депутат хӀисабалда дуца щибилан абила? Дица щиб абила, тӀоцебе Аллагьасе рецц гьабила. Цинги стараться гьабула руго ха нижги депутатал, цо дун гьечӀо, ниж 11 чи вуго, гьал гӀадамалги тӀоцебе Аллагь рази вукӀулеб хӀалалда руго. Цинги гӀадамазеги нижеего бажарараб кумекги гьабула буго, цинги гьаз нижееги кумек гьабула буго. Нижеда лъалареб гьаз малъула буго, нижецаги цо дагьаб цевехун продвигать гьабизехъин байбихьун буго ха, иншаллагь. Нужер бугеб разилъиги, нужер бугеб гъираги жанги бихьулеб буго, ну, БетӀергьанасги гьединго таги нуж тӀаде-тӀадеялъул дагьги цоги-цоги хӀалтӀабиги гьаризе. Дица ракӀ-ракӀалъ гьарила дуе сахлъи, рохел, халатаб гӀумру, цингиги дагьалги кӀудиял бергьенлъабаздеги вахъизе. Амин, я Аллагь. Балагь гьар мехалда цӀа берцинаб школаги буго, гьарулел хӀалтӀабиги руго. Глава вачӀана, гьес цо буйрухъги кьун, цинги гьанир рачӀизеги рачӀун, выделить гьабун цебего букӀараб гӀарацги рагӀуна букӀун буго. Цинги рачӀун гьаб асфальт туна цин школада. Гьеб буго нижее бищун рохалила къо буго гьеб асфальтги тун, гьаб лъикӀ бачӀараб. Гьеб администрациялъе баркалла кьола, тӀаде рачӀун нижееги баркалла буго гьаб чиян. Гьаб гуро, гьабсагӀат буго нижер уна нухал гьарула. Гьеб буго нижер вообще первостепенное значение букӀана, хӀурра щибаб букӀана. Гьебги строителазда баркалла буго, администрациялъе, районалъул администрациялъе баркалла буго. Цинги росдал администрациялъеги баркалла буго, гьезулъаги участвовать гьабула руго гьелги. Цинги гӀумру лъикӀлъулев вуго, гьелдаса нилъ разиго рукӀизе ккола. Цингиги нужее цӀалулъ икъбалги, цингиги бергьенлъабиги, гьебги гьарила, цинги нуж рохун ратиялдаса нижги цӀа рази руго. Дуе баркалла. Баркалла нужееги рачӀиналъусги, росдал гӀадамал рази руго. Авал, цо авал лъугьизабуна авлахъабаца, щив-щив чияс гӀарац кьун, городалда ругелги кьуна, Уммахан Амирханов, цинги Уммахан Жабраилов, цинги ХӀажи абун вуго нижер гьевго, Абдулхамидов. Гьез гӀарцал кьуна, жиб-жиб машинаби кьун, цояс 10 кьун, цояс щуго кьун, гӀезегӀан хӀаракалъе бахъун, гьеб цо авалги лъугьизабуна нижер. ГьабсагӀат лъугьа авалалдаги буго гьединго цо гӀемер лъим бачӀулеб бакӀ нижер, цӀад бараб мехалъ. Гьенибги цо подпоркаги тӀун, гъоркь канализацияги лъун, гьабго тӀаса тӀезе, цинги гьевго Майрбегица тӀезейин абун, жинцаго тӀезе бугин абун, гьаз гъоркь хӀадурлъи гьабула буго, гъоз асфальт тӀола буго цинги, районный администрациялъ бихьизабун гьеб миллионги бащдабги гӀарац буго гьалъе нухазе бихьизабун. Жиб-жиб соналъ дагьа-дагьаб жо гьабунани, росабиги цӀилъула, цинги гӀалдамалги кисаги нижехъ гурел, цогидал росабалъги рахъизеги руго, гьелги цояб росулъ бихьани, жодо-жодорго росулъ хӀалтӀи гьабизе рачӀунелги ругони, гъолги рахъила, иншалла. Гьезиеги тавфикъги кьеги Аллагьас гьадин. Цинги бербалагьи гьабизеги, районный руководителазеги, щив вугониги гьенив, нижер вукӀа, цогидав вукӀа, батӀалъи гьечӀо, нилъер вуго гьев. Нижер, нужер абун букӀуларо. Конечно. Гьел вуго нилъер район цо, гьелъ безеги баркалла кӀудияб. Нижер гӀолохъаби цӀакъ хӀалтӀи бокьулел чагӀи руго. Цо щиб бугониги баккани, гьез дица реццизе кколаро, гьаниб бихьула, нужеего бихьулаха гьабулебщинаб хӀалтӀи. Гьас бицана гьаб основной Анди село, гьаб мухъалда басрияб росо, нижер тӀоцебе къотӀи букӀана, мажгиталдехун унеб бакӀалда метри 1.5 асфальт тӀезейин абун букӀана. Гьадаб буго мажгит нижер гьаб шагьаралъул. Цинги тӀуна доб гьабулеб хӀалтӀи бихьидал гӀолохъабаца, майин абун, дуца кьун, гьас кьун, гьас кьун, гьаб кьейин абичӀого цонигияс, 10 кьун, 5 кьун, 20, 100 кьун, цинги цӀикӀкӀизе гьабун. Гьаб кинабго гьаб рахъ асфальтировать гьабун букӀана гӀадамаца. Рахъун. Ну, гьабулеб хӀалтӀиялъухъ жо гьечӀогоха, доб кьураб гӀацухъ гьабуна. Гьанже доб бихьидал гьазиеги администрациялъеги берцин бихьичӀоха, доб букӀизеги букӀун, центральный гьадин букӀун, изана гьазги данде бан, боцӀихъ ругеб гъоб главазги гьазги гьабизеги гьабун, гьабги гьабуна. Гьанже гьаниса уна буго, канализацияги уна буго нижер гьаниб. Гьанже гьаниб нижер росулъ гьадин щибабни беци щибабе кколаро, городалдаса лъикӀаб условия буго. КӀудияб баркала буго гьазиеги, кӀудияб баркала буго районалъул администрациялъеги.